Spiąca królewna. Dawno, dawno temu w czarodziejskim zamku żyli sobie król i królowa, którzy mieli wszystko, czego można tylko zapragnąć, oprócz dziecka. Królowa codziennie dziergała maleńkie ubranka, zaś król godzinami robił zabawki w zamkowym warsztacie, lecz wciąż nie mieli dzieci. Pewnego dnia, kiedy królowa szła nad jeziorem, nagle na jej kolana wskoczyła zielona żabka. Będziesz miała dziecko królowo, powiedziała żabka, po czym zwierzątko pokłoniło się i dało susa z powrotem do wody. Zgodnie z obietnicą żabki królowa urodziła śliczną córeczkę. Nazwijmy ją róża, zaproponowała radośnie królowa. Szczęśliwy król postanowił urządzić huczne przyjęcie. Król i królowa poprosili siedem wróżek, aby zostały matkami chrzestnymi róży. W dniu przyjęcia wróżki przyleciały na zamek, a każda z nich trzymała w, doń, w dłoni złocistą różdżkę. Przyjęcie, czas zacząć! ogłosiła królowa i komnatę balową wypełniła wesoła muzyka. Stoły uginały się od smakołyków podanych na srebrnych talerzach. Kiedy już nikt nie był w stanie przełknąć ani kęsa więcej, wróżki podleciały do królewskiej pary. Mamy prezenty dla królewnej róży! Powiedziała wróżka śnieżynka, po czym dygnęła. Śnieżynka pstryknęła swoimi czarodziejskimi palcami. Róża będzie niezwykle piękna. Następnie swoją różdżką skinęła koniczynka. Będzie taka mądra jak król. Potem do kołyski podleciała trzecia wróżka, Margaretka. Będzie poruszała się z gracją i pięknie tańczyła. Dodała wróżka dzwoneczek. Stokrotka i frezja swoimi zaklęciami sprawiły, aby róża grała na instrumentach jak anioł oraz śpiewała piękniej niż słowik. Wszyscy zastanawiali się, co podaruje królewnie Lilia, siódma i najmądrzejsza z wróżek. Kiedy Lilia podfrunęła do kołyski, nagle powiew przyjmującego chłodu wtargnął do komnaty. – Czy przypadkiem nie zapomnieliście o kimś? – Rozległ się czyś mrożący krew w żyłach donośny głos. Nagle pośród zgniło zielonego, gryzącego dymu, ukazała się im zła wróżka, pokrzywka. Jak śmieliście mnie nie zaprosić, zagrzmiała. To. to przez przypadek, pokrzywko, wyjąkał król. Po prostu. Zapomnieliśmy o tobie. Zapomnieliście o mnie? Krzyknęła pokrzywka tak gniewnie, że w kominku zgasł płomień. W takim razie jeszcze mnie popamiętacie. Odgarnęła do tyłu swoją pelerynę i podeszła do kołyski. Witaj, ślicznotko! zamruczała i pogłaskała złote loczki królewne swoją kościstą dłonią. Takiego podarunku z pewnością jeszcze nie otrzymałaś. Wszyscy na zamku wstrzymali oddech. Pokrzywka nachliła się nad kołyską. W dniu Twoich szesnastych urodzin, syknęła, ukujesz się w palec wrzecionem i umrzesz. O nie! błagała z płaczem królewna. Pokrzywka jednak tylko zaśmiała się złowrogo i rozpłynęła w powietrzu. Został jeszcze mój prezent, odezwała się łagodnie Lilia. Nie mogę cofnąć zaklęcia pokrzywki, ale mogę postarać się je zmienić. Ukujesz się w palec, różyczko. Powiedziała Lilia, lecz nie umrzesz. Ty oraz wszyscy na zamku zapadniecie w głęboki sen. Czar zaklęcia przerwać może jedynie pocałunek pełen prawdziwej miłości. Rozkazuję natychmiast spalić wszystkie wrzeciona w kraju, zawołał król. Róża nie może się z nimi nigdy zetknąć. Tej nocy rozpalono ogromne ognisko, a jego łunę widać było z oddali wielu kilometrów. Czerwone płomienie buchały w stronę ciemnego nieba, niczym ogniste, smocze jęzory. Minęło wiele lat i róża wyrosła na przepiękną dziewczynę, tak jak zapowiedziały wróżki. Potrafiła cudownie grać, śpiewać i tańczyć. Była również bardzo mądra i często wygrywała z królem w szachy. Uwielbiała bawić się w chowanego w zamkowych ogrodach. Często, kiedy nikt nie widział, Szkicowała portrety swojego wymarzonego królewicza. W dniu jej szesnastych urodzin król i królowa wyprawili bal na jej cześć. Róża wirowała po sali we wspaniałej sukni i wszyscy wpatrywali się z nią z uwielbieniem. Kiedy bal dobiegł końca, Róża zaproponowała gościom, aby zagrali w jej ulubioną grę. Zaczynamy zabawę w chowanego, krzyknęła i pomknęła w głąb zamku. Wbiegła na kręcone schody, których jakoś nigdy wcześniej nie widziała. Po schodach niósł się piękny śpiew. Róża, jak zahipnotyzowana, pobiegła za głosem. Na szczycie schodów ujrzała ciężkie, żelazne drzwi. W pokoju za drzwiami siedziała staruszka pochylona nad kołowrotkiem. — Podejdź tu, moje dziecko! — powiedziała kobieta i przywołała Różę swoim kościstym palcem. – Przędę na kołowrotku z wrzecionem, złociutka – zachrypiała staruszka. – Czy ja mogę spróbować? – zapytała róża, dotykając jedwabistej nici. – Oczywiście – powiedziała staruszka i chwyciła ją za dłoń. Róża jakby otrząsnęła się z zauroczenia, ale było już za późno. – Au! – krzyknęła z bólu, bo właśnie ukuła się w palec. Królewna upadła bez czucia na ziemię. Dziwna staruszka tylko zarechotała i zniknęła w oparach zgniło-zielonego, gryzącego dymu. W tej chwili wszyscy na zamku zasnęli. Król przysnął z łóżką w dłoni, zaś zamkowy błazen w trakcie podskoku. Stanęły też wszystkie zagary, a cały zamek pogrążył się w ciszy i bez ruchu. Jedynie różane krzewy niczym bluszcz zaczęły szybko rozrastać się dookoła oplatując wszystko, co spotkały na swojej drodze. Wkrótce gęstwina ich krętych gałęzi i ostrych kolców spowiła zamek. Przez sto lat uśpiony zamek pozostawał w ukryciu. Jedynie szczyty wieży wystawały pod plątaninę kolczastych gałęzi. Wieść o śpiącej królewnie w zaklętym zamku rozeszła się po świecie. Nadano jej przydomek śpiącej królewny. Zewsząd przybywali śmiałkowie, chcąc ją uratować. Jednak kolce raniły ich skórę, a gałęzie jak węże oplotały nogi, i wszyscy musieli się poddać. Pewnego dnia przyjechał dzielny królewicz Florian. Śpiącą królewnę ujrzał on w swoich snach i za wszelką cenę postanowił ją odnaleźć. Wyciągnął swój miecz z pochwy i zaczął przedzierać się przez gęszcz ciernistych krzewów. Kiedy tylko miecz Floriana dotknął gałęzi, te zaczęły zmieniać się w wonne róże. Gęstwina rozstąpiła się przed królewiczem. Florian pobiegł krętą ścieżką wśród krzewów, aż dotarł do zamku. Wspiął się po schodach prowadzących do komnaty w najwyższej wieży, gdzie leżała śpiąca królewna. Na widok królewny serce Floriana zadrżało. Nigdy wcześniej nie widział piękniejszej dziewczyny. Delikatnie wziął do ręki jej dłoń, a potem czule pocałował królewnę. Róża powoli otworzyła oczy i zdumiana, zdumiona ujrzała przed sobą królewicza ze swych marzeń. To przecież ciebie rysowałam! zawołała. Mam na imię Florian i przybyłem, żeby cię uratować! powiedział, biorąc królewnę na ręce. Gdy szli przez różany tunel, wszyscy w zamku zaczęli się przebudzać. Powracającemu do świata jawy królowi głowa kiwnęła się tak nisko, że wylądował nosem w budyniu, zaś błazen upadł na podłogę. Róża i Florian szli do sali balowej. – Moja różyczka – zawołała królowa. – I jej prawdziwa miłość – dodał król. Następnego dnia Róża i Florian wzięli ślub. Żyli długo i, szczę i, szczę i szczęśliwie, ale w szachy królewicz zawsze przegrywał. Czytała Adrianna Wróblewska.